Wah, meleduk. Jadi ini Blizzard featuring CSS, featuring Dino Polo. 3 spek jadi satu full Fuso. Terus di balik sana itu suaranya Brewo Audio. Jadi berhadapan ya. Cuman lokasinya berbeda. Nah, ini bagian terbaru dari CSS dengan speaker top rootnya SPL Paratel. Ini ada 6 subwoofer. Terus wah, ini CLA single. Di tengahnya pakai box entah box apa ini. Turbonya CSS kayaknya ini. 3 subwoofer dan sepertinya 21 in semua guys. Lalu ada ini rudal Nexo-nya CSS bawah 10, Lenere SPL Faster 212 nya bawah 6, lightingnya dari Tata Lighting tuh 2, 3, 4, 5, 6 12 beam.